warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang terhormat orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang terhormat pemerintah setempat, Bapak Desa, Bapak Dusun, Bapak RW, Bapak RT, yang terhormat seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, dan yang kita muliakan para ulama, para ustaz, para guru-guru kita, pemuda dan para remaja, seluruh komponen panitia, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadiran Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak Ibu, hujan di luar sedang turun. Nikmat bagi kita bersama, karena beberapa hari ini ada beberapa tempat tidak ada dapat siraman hujan. Yang kedua, Bapak dan Ibu, tentu suara yang hujan itu yang didatangkan dari Allah Subhanahu wa taala tentu tidak terlawan oleh kita suara itu dengan yang ada di dalam masjid. Jadi tentu memerlukan keseriusan di antara kita bersama. Yang ketiga, jarak saya dengan ibu-ibu cukup jauh ini. Saya tidak begitu jelas wajah ibu-ibu. Kayak anak gadis saja saya tengok semuanya, Pak. Tidak ada yang tua, muda aja semuanya. Nah, terlalu jauh, jadi tidak apa-apa. Med kuat. Baik Bapak dan Ibu remaja, ini temanya berat ini. Kesempurnaan iman. Yang sempurna itu Bapak Ibu tidak ada cacat, tidak ada kurangnya. Itu baru disebut dengan sempurna. Ada tidak manusia yang sempurna? Ada. Siapa Ustaz? Rasulullah, yang disebut dengan insanul kamil, manusia yang sempurna. Kini Bapak dan Ibu, kita dituntut oleh panitia menyempurnakan iman. Salah satu rukun iman percaya kepada Rasul. Jadi Nabi Muhammad itu seorang nabi, beliau seorang rasul, wajib hukumnya kita ketahui. Bukan hanya nama, bukan saja nama ayah dan maknya, tapi sifat-sifat beliau wajib kita ketahui. Wajib ia bagi Rasul, mustahil bagi Rasul. Ada yang ibahah atau yang harus bagi Rasul. Wajib hukumnya bagi mukallif untuk mengetahui keadaan
Rasul. Kini Nabi Muhammad, bapa dan ibu, ada sebagian orang tidak menjadi idola. Idolanya bukan Nabi Muhammad. Macam-macamlah idolanya. Yang hobi sepak bola, orang yang sepak bola. Yang hobi nonton Korea, ya yang Korea pula. Yang mak-mak hobi nengok film India, tiap siang itu tak perlu kerja lain, pokok nonton, ada pula idolanya. Sehingga tersisi Nabi Muhammad. Sementara Nabi Muhammad lah yang bisa menolong pada satu saat. Faham Bapak Ibu? Bu, faham Bu? Okey. Nabi Muhammad, satu, beliau adalah uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik. Itu ayat yang dibacakan oleh Ustaz kita tadi. Mana contoh tauladan Ustaz? Pertama, beliau masih bayi, disuguhkan mimi oleh Halimatul Sa'diyah di sebelah kanan. Rasul tidak mau buka mulut. Kenapa? Sebelah kanan pernah diberikan oleh Halimatul Sa'diyah ke Hamzah. Artinya dari kocik Rasulullah ndak mau ambil punya uang. Bu, dari kocik Rasulullah tidak mau mengambil hak orang. Makanya mak ayah tu, hoi, kemana? Jalan mak. Angnya coba ambil punya orang dan potan tangan ang tu sudah potan tangan ang, cobalah nanti. Itu kata mak ayah dulu. Maka kalau mau kita jalan di kampung ni, ada nak hajat, ada nak niat, mak kasih jambu, bu kasih tebu, nek minta air supaya halal pak. Jelas bu? Tak jelas ya? Kalau tak jelas berhenti kita dulu. Nanti kalau hujannya teduh jam 1 baru kita sambung. Lanjut atau kita tunggu hujan teduh dulu? Lanjut atau kita tunggu hujan teduh? Jadi biarlah cerita seorang je nanti kau. Yang kedua, Nabi Muhammad itu tauladan. Dari kecil bapa dan ibu yang terhormat, beliau sudah menyenangkan ibunya. Sama ibu senang. Meninggal ibu, hidup sama Abdul Muttalib senang. Kau nampaknya panitia agak curang nampak bu. Tidak tahu awak baru dibaginya kue. Tadi tak duduk-duduk, tak dibagi-bagi kue. Kau curang namanya. Mereka selesai mau ceramah kue tak ada. Apa tak sejak tadi dibagi kan? Biarlah makanlah. Yang ada muka awak tu zoki tu. Suai? Okay. Awak santai mak ayah, tak ada kusuk kasak santai. Yang ketiga, Nabi Muhammad tu rahmatan lil alamin, menyenangkan. Hidup semua ayah nak ada. Sebab beliau 2 bulan dalam kandungan, ayahnya lah meninggal. Hidup semua amak senang. Hidup semua atuk senang. Hidup semua paman senang. Hidup semua kawan-kawan senang. Namun Nabi Muhammad tidak pernah berhenti dari cobaan dan ujian. Kata Abu Lahab, "Hai Muhammad, kalau memang engkau Nabi, kalau memang engkau Rasul, hai Muhammad, baru kami percaya, beriman sama engkau, hai Muhammad." Bola bulan itu, bola. Bulan semua bola dia Abu Lahab, Abu Jahil pak. Coba. Tapi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasul tak akan ngomong, Rasul tak akan berbuat tanpa ada izin Allah. Nayuk minyo ka Jabal Abu Qubais.
Naik di situ, dia bola dia bulan. Tak bola bulan tu. Turun ke bawah. Gimana Pak Abu Lahab? Gimana Pak Abu Jahil? Belum juga percaya kepada saya selaku Nabi. Kata Abu Lahab, Abu Jahil, itu sihir wa angajodnya. Coba. Makanya Nabi Muhammad itu bukan manusia biasa, Pak. Manusia pilihan Allah, manusia kekasih Allah, manusia yang dijaga oleh Allah. Maka beliau sampai maksum, tidak berdosa. Awak bagali bang dosa. Bu, ibu-ibu ada yang tidak berdosa. Cuba angkat tangan yang merasa tidak berdosa, Bu. Cuba angkat tangan. Berdosa, saudara. Ustaz, janganlah kami perempuan kau ditanya-tanya, Ustaz. Apa-apa kau tanya bapaknya, Ustaz. Ibu, apa kau nak perlu ditanya, no? Tengoklah wajah-wajah kami, wajah-wajah berdosa. Jangan. Cuma awak sok-sok berosionya. Nah, Nabi Muhammad menyonangkan keimanan ke Nabi Muhammad amak dan ayah, indah akan dapat meladani dan cinta kepada Rasul tanpa awak menjalankan syariat Rasul. Contoh, awak umat Nabi Muhammad, lay semayang. Kalau ndak semayang jodoh amak ayah, jangan mengaku umat Nabi Muhammad. Jangan kan cinta ke Rasulullah. Semayang je ndak? Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Pertama dihitung amal ibadat umat Nabi Muhammad esok di padang mahsyar semayang, Pak. Solat ditengok dulu. Ndak perlu ngaku, Muhammad, saya umat engkau. Saya mengadakan Maulid Nabi. Saya Isra Mi'raj. Ndak perlu ngaku dah mak ayah. Besok umat Nabi Muhammad ghurram muhajjalin min asaril wudu, mukanya bercahaya, bekas dari wuduknya bercahaya. Tak perlu ngaku Rasul, ya Rasul. Indah. Kata Nabi Muhammad di pada masyar, hei, itu sekelompok amak-amak situ, siko. Itu amak-amak majelis taklim masjid simpang beringin ngah. Simpang beringin nama ketua. Siko ni. Atau pemuda-pemuda simpang beringin, siko. Nampak cahaya muka, tak perlu ngaku-ngaku awak. Tapi kalau awak tak dapat cahaya, jangan mambu lah, tak dapat dah. Nah, jadi amak ayah, Nabi Muhammad wajib wa imani, bukan wajib hanya diketahui, wajib dipercayakan dan wajib dijalankan syariatnya. Bagaimana Ustaz? Nabi Muhammad menyonangkan supaya tentu dia awak contoh apa Nabi Muhammad dalam keluarga. Pertama, Nabi Muhammad menyonangkan bininya. Kalau pertama kali omaknya, kini dia nyola godang menyonangkan bininya. Maka kalau ingin awak contoh Nabi Muhammad lo apa-apa, sonang lo bini awak, Pak. Iko kadang-kadang bini dibongi. Telambe ayu minum bongi, telambe kaos kaki bongi, telambe baju bongi, telambe belanja bongi, telambe tani pasau bongi, telambe undangan bongi. Perempuan itu bukan untuk dimarah-marahkan, Pak. Saya kadang-kadang kalau nengok wajah ibu-ibu tu kasihan, saya nengok, Pak. Tengok wajahnya, la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki je. Coba tengok Nabi Muhammad balik dari masjid kemalaman. Siti Khadijah mundar-mandir di rumah, belum juga pulang suami. Akhirnya Rasulullah tertidur. Bau lolok Siti Khadijah, datanglah Rasulullah, ketok pintu. Assalamualaikum, tidak ada, bangun. Ketok yang kedua, Assalamualaikum, tidak juga, bangun. Sampai 3 kali.
ndak bangun Siti Khadijah. Nabi Muhammad bentangkan sorban di depan pintu, loloknya di pintu. Itu eloknya Rasul supaya bini jangan takojui. Untuk takojui durang sikonya. Apa sikono takojui tu? Ndak tahu takojui pakai tua. Atau kojuk. Kojuk. Terserahlah, yang penting paham. Apapun bahasanya, paham. Saya rasa sini ada Jawa, ada Batak, ada Minang, ada Sunda. Paham bahasa sini itu, paham. Kalau tidak bisa belanja. Nah, balik Rasulullah tidur di depan pintu. Meraba-raba Siti Khadijah, tidak ada terasa suami. Astagfirullahaladzim, mana suami saya? Oh, keingat dia di masjid malam tadi. Langsung ke depan pintu, dibuka pintu. Rasulullah togak dulu, Pak. Di beliau yang lolok di luar, inyolo yang togak dulu. Inyolo minta maaf. Yang maafkan ambonya yang malam tadi kemalaman pulang. Bayang ke Siti Khadijah tu, Pak. Awak ndak dalam HP bini orang bayang kayaknya. Bini awak kau je nyan. Indak di siko do Bapak Ibu di kampung saya. Kalau sini saya rasa lebih parah dari itu. Yang iyo jo, yang indah. Wah. Ya ada ngode ketuanya indah iyo jo ni. Okey, boleh atau enggak pakai tua? Ya jelas gitu. Nah, Siti Khadijah begitu dia menghormati suami, yang suami menyayangan istri, itu Nabi Muhammad. Kalau Muhammad kampung Pak Intala, kamu tanggal ensel dari nyoba. Suami telah ambil pulang. Kalau laki kini bukan dari masjid, telah ambilnya Rasulullah dari masjid. Kalau laki kini dari mana Ustaz? 3 rumah, 4 rumah jaraknya dari rumah awak. Sewadang kalau mejanya. Mengapa Ustaz? Istri dah mundar-mandir, muka ke belakang. Belum juga suami balik. Akhirnya istri tertidur. Pas bau lolok, bau bini, laki pun tiba. Nah, mulai laki buka pintu pertama no. Lai sabarnya, oi buka pintu, buka. Ndak dorong ngau dek bini. Main 2 tangan le naik naik tensi no. Naik, oi buka, mati. Tambah panas. Ndak todong ada bini. Mulai main kaki, tendang pintu. Oi, mati. Kalau kayak begitu laki, bini tak kojui loloknya Pak, jagonya sekali. Kalau bini tu jago lolok tak kojui tu Pak, kainnya ndak sembrono tu Pak. Kayak apa Ustaz? Ni tengok. Kayak kau. Buat pun gabang-gabang. Mesej mah bapoto jo. Jan kim kan ke bini dan dak cu. Nah, itu pintu mau tanggal. Sang istri mulai, apa bangnya ku kena takojui indah ka bau taknya de mah. Awak lah takojui, awak ni kena tonjok. Kalau sempatlah ambo perempuan tu contoh itu laki kamu minta cerai yang langsung Pak, ndak tahan. Makanya dulu Siti Hawa minta cerai sama Nabi Adam, tidak tahan perangai Adam kalau menikah-nikah Pak. Jadi laki-laki menikah-nikah perangai kau tidak kini aja buat sejak dulu lagi bu. Okey. Jadi Nabi Muhammad menyenangkan istri. Hidup sama masyarakat senang, aman. Yang tak senang ada siapa Ustaz? Abu Lahab, Abu Jahil. Inyo memang tak pernah sonang dah Pak. Abu Lahab tu memang tak sonangnya dah. Lawan musuh yang sangat berat. Akhirnya ama ayah, apa yang dilakukan oleh Rasulullah dalam masyarakat? 1, fa'fu anhum, lapang dada. Ingin iman kuat, keharmonisan dalam hidup,
lah terasa hidup ni enak dan tenang, coba lapang dada dalam hidup. Biarlah orang bongi ke awak asajan awak bongi ke orang. Biarlah orang menghasut awak asajan awak menghasut. Biarlah orang menggunjing awak asajan awak menggunjing. Biarlah anjing menggigit awak asajan awak menggigit. Rasakan. Itu lapang dada. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalizal qalb lam faddu min haulik fa'fu anhum. Lapang dada, pemaaf. Kalau awak sombong, kasar, orang jajok nengok awak amak dan ayah. Itu makanya kenapa tipis pergaulan, kenapa tipis namanya yang saya sebut dengan keharmonisan. Sebab awak banyak yang sombong. Ado seketik sombong, ado ketik sombong. Yang kayo sombong di kayoinya. Nan codiak lah sombong lah dek codiaknya. Nan rancak lah sombong lah rancaknya. Nan buruk lah sombong lah dek buruknya. Yang miskin lah sombong lah dek miskininya. Awak buruk miskin sombong lah dek. Yang kayo kau pakai cincin 3 mes kau, pergi undangan jalan 60 meter kata pergi pesta, malah tiak lontiak tangan tay. Ndak orang nengok, kajak cucuk lewang hidung. Tu amak-amak tu, amak-amak kampung kami. Kalau siko kan macam itu juga kan. Apa Rasulullah tu mustahil bersifat sombong, maka Rasulullah tu bersifat sidik, benar. Namu baduto do pak awak ikolah entahlah banyak dosa awak laki-laki ni bapak dan ibu, banyak dosa kita dek bohong itulah. Bohong ke bini baduto, ke amak baduto, ke kawan baduto, ke orang lain baduto. Bini bertanya ke bang tambahlah belanja bang, dak cukui ikut do bang, ndak ada lah. Bawang lah naik, bang lado lah naik, lo kini tolonglah tambah, ndak ada. Nak ngaroti, ndak ada. Makin minta dia bini makin naik volumenya. Kawan duduk di apa di kantin di lontong di kodai, lontongnya 3 babali, temaninya di bayu, rokok bertambah pula sebatang surang le. Bini minta kecilnya ndak ada. Ndak berdosa awak tu pak. Betul apa ndak bu? Bu iya tu ndak. Tapi ibu jangan sosok berosio pula le bu. Pantangnya tergantung celana kami di kamar mandi, dompet kurui sekali. Tanya ibu yang ambil ndak dodo. Ado mah dalam kuat boleh mau boleh ibu. Ndak dodo. Nyalah boleh ke lontong bayi ndak je do. Siap pula kan ambil nak kami nyi orang lama ambil dompet kami kan. Iya tu ndak. Artinya bapak dan ibu itu yang membuat kita iman makin menipis. Kena ndak jujur. Nah, apalagi Pak Ustaz? Rasulullah seorang imam, beliau khalifah, beliau adalah jenderal, beliau ada siasah, ahli peperang, tapi beliau tak mau mengambil sebanyak-banyak harta, tapi beliau menyenangkan imam yang menyenangkan. Kalau ada awak di sini mohon maaf mak dan ayah, cadang imam tadi itu luar biasa. Suaranya bagus, tajwidnya mantap, fasahannya iya, lagu dan iramanya mantap. Sonang hati belakang. Kalau ada imam-imam yang bau-bau kini sebahagian nama ayat hafalannya banyak, lagunya bagus, tidak peduli awak belakang dapat nak tuju dek inyo aja nya pak. Umpama siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kata makmum, dek hawang kini imamnya hafalannya banyak, bacaannya bagus. Dicailah ayat-ayat yang sesuai juinya, panjang bonau indah, pendek bonau indah menuiinya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira bala sampai sehalaman nama ayat. Oh lunjuk tanda-tanda rukuk imam no lepas.
Nambah lagi halaman kedua. Wa ma li al-amru allazi batarani wa ilayhi turja'un. Attakhidhu min dunihi ama ayat tua belakang makin ke bawah aja dah. Nak tahan ni Pak, nak tahan ni. Yang imam tu lunjuk ada berhenti ni Pak. Nambah lo halaman ketiga. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yang amak yu ayat tadi dan ke bawah kok lah menggegek. Rakaat pertama solat berdiri. Rakaat yang kedua duduk sembahyang tak tahan ni Pak. Besok dia jawab, "Bo, yang masa jiwa solat siapa imam?" Yang potang jo, hindak. Itu bukan namanya imam rahmatan lil alamin. Karena ujungnya akhlak yang mulia. Coba ketauladanan Rasulullah itu apa? Akhlak. Makanya al-ilmu nurun. Ilmu adalah cahaya. Tapi ada lagi di atas ilmu. Apa Ustaz? Al-akhlaqu nurun. Akhlak lebih mulia dari ilmu. Umpama, saya S1 dah tamat, S2 dah tamat, doktor dah tamat, tapi tidak berakhlak, tak ada dihargai. Ayah hamba tidak sekolah, ayah hamba tidak mengaji, hanya di kampung-kampung aja dengan guru-guru yang ngaji-ngaji, tapi berakhlak yang mulia, itu lebih terhormat. Lai paham? Lai paham? Apa guna ancak tidak berakhlak? Apa guna kayu tidak berakhlak? Apa guna codiak tapi tidak berakhlak? Apa guna pintar tapi tidak berakhlak? Biarlah awak miskin, biarlah awak bodoh tapi akhlak mulia. Ini yang dibentuk oleh Rasulullah itu. Contoh, belum boleh lahir zaman jahiliyah, orang suka mabuk, rampok, judi, morfin, heroin, ganja, sabu, lem cak kambing, lem cak kabau, lem cak sapi, lem macam-macam lah Pak, losap. Kini mohon maaf ambo Pak, syukurlah pemuda remaja awak dah masih kontak hebat. Dia tak baik lain cuba pakai Honda. Putui pun telinga kau dah ngau deh Pak. Tapi yang mama di kampung nak, celaka lang yong, jatuh lang yong. Matilah ang. Ompek kilo yang sitan, terangau. Anaknya lewat tadi tu belantak, matilah. Itu contoh Pak bahwa orang tidak memberikan penilaian tapi memberikan doa yang tidak baik karena akhlaknya tidak bagus. Ama contoh itu juga. Dulu masa ibu-ibu ya masa Rasulullah, kalau lahirlah ibu di sebelum Rasulullah habis. Nak ada nilainya Pak, nak ada nilainya Mak. Sekarang derajat perempuan diangkat oleh Rasulullah. Berjuang mati-matian Rasulullah. Harkat martabat perempuan itu sangat tinggi, sangat mulia. Karena perempuanlah kami ada, karena perempuanlah kami cerdas, karena perempuanlah kami ini berakhlak, karena perempuanlah kami ini pintar. Tapi sayang sebagian perempuan sekarang tidak ada menghormati Rasulullah Pak. Dulu Siti Aminah tak mau keluar rumah. Aminah kini tak mau tinggal di rumah. Tadi jam 5 berangkat dari rumah Pak. Jalan perjalanan banyak Aminah tapi jalan no Pak. Mego-ego je deh. Kedeyen. Kalau jalan-jalan ni mak dan bapak bahkan baru ni tempat-tempat tertentu banyak Aminah di pinggir jalan no Pak. Menurut pandangan agama itu hanya bingkai dan bangkai berjalan. Ama-ama ada di kampung, nenek wak kampung salam sama inyo. Jari tangan koras orang tiang kayu, kosek-kosek, tapi sinyalnya nyambung. Itu akhlaknya yang mulia. Dikasih alhamdulillah, ndak dikasih ndak apa-apa. Dia undangan mantap, ndak dia dia undangan ndak apa-apa. Macam itu Pak. Orang yang akhlaknya bagus itu ndak ada apa-apa. Nah, Bapak dan Ibu, langsung Rasulullah berumur 30 tahun menyatukan umat, bersuawak silaturahim, akur. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa
Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi azqakum. Innallaha alimun khabir. Allah ciptakan laki perempuan bersuku berbangsa. Rasul menyatukan umat, menyatukan bangsa. Wak boka diri awak kini ama ayah. Sejauh mana bahawa awak bisa menyatukan umat, menyatukan warga. Jangan awak menyatukan pemerintah dengan pengusaha. Jangan menyatukan pengusaha dengan rakyat jelata. Jangan menyatukan antara organisasi dengan organisasi. Jangan menyatukan antara desa dengan desa. Jangan menyatukan antara tetangga dengan tetangga. Awak je bertiga adik kakak dah elok-elok dah. Mana akhlak awak? Lai jelas. Lai jelas. Maka kata Rasulullah, la yadkhulu jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Maka tauladan Rasul menyatukan umat. Awak lain pula dipegang canduang. Ke dang siko ko. Anda ke siko ko sampai ke batas itu dan bunuh mereka dan bacok dan bacok. Nang kan dibunuh adik-inya, nang kan dibunuh kakaknya. La ilaha illallah. Gara-gara hanya batas tanah. Betul apa tidak, Bu? Hei, Bu, gimana ngantuk ibu enggak? Itulah kocok-kocok mata. Oh, dek kocok je. Jadi ibu-ibu simpang beringin kok keturunan kocok mata, Pak. Nah, apa lagi? Rasulullah imannya kokoh. Ini kesempurnaan untuk awak. Ingin sempurna iman, satu, tauladani Rasul. Yang kedua, akhlaknya Rasul buat dalam diri. Yang ketiga, silaturahim. Yang keempat, Nabi Muhammad luar biasa. Tauladan dalam bentuk apa, Ustaz? Beliau tauladan beramal ibadat. Beliau ahli tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli zikir, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli infak, beliau jamaah, ahli puasa, ahli segala-galanya. Awak ahli apa awak? Ahli apa awak? Kata ahli zikir, manciton uang duduk di kedai 2 jam 3 jam sanggup. Oh nak manciton uang duduk mokok je sanggup 2 jam. Main domino sanggup 4 jam. Kenapa awak berzikir 1/2 jam tak tolong? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang, orang yang imannya kokoh, jiwanya tenang. Mana contoh, Ustaz? Ni Ibu kenal dengan Masito? Ini Masito, ini Fir'aun. Bapak-bapak dah pernah nengok Fir'aun? Pak, udah pernah nengok Fir'aun? Belum. Nengok foto Fir'aun? Nengok perangai orang kaya Fir'aun? Aduh di rumah. Nah, ini Fir'aun, ini Masito. Keimanan Masito tujuh. Masito, ya, betul kamu ada mengaku Tuhan selain pada saya? Iya. Siapa? Rabbi wa Rabbukum. Tuhan saya dan Tuhan kamu. Kamu bukan Tuhan on. Merah padam Fir'aun. Hei Masito, kalau begitu kamu saya bunuh. Silakan. Suamimu saya bunuh. Silakan. Anak kau dah bunuh. Bunuhlah. La takhaf wa la tahzan. Innallaha ma'ana. Tenang Masito. Kenapa tenang Masito? Karena iman. Sampai dimasukkan ke dalam kancah yang besar oleh Fir'aun, oleh tentara, bala tentaranya. Dimasukkan suami dalam kancah, merenggut nyawa, bertukar kulitnya itu, bertukupas kulitnya.
menangis Masito tetesan air mata. Kenapa? Karena air mata berpisah dengan suami. Tapi biarlah mati bawa iman daripada hidup dalam keadaan kufur. Itu anak-anak apa masalah, Bu? Katui je pintu, suruh kalau katui pintu. Oh, nak doa maknya dah. Okey, lanjut. Okey, jadi ya mak ayah sampai Masito masuk, suami masuk, anak masuk, Masito masuk. Ambo tanya, Bu, itu kuali apa nama? Ada kuali, ada kanca. Ibu tahu, Bu, apa kuali dengan kanca apa bedanya, Bu? Kanca. Ulang dia. Nyo kalau Jawa, ambo nak poka, ndak anak-anak tu nak hibur ambo nak poka. Apa beda kuali sama kanca? Kanca ndak batalingo, kuali bagus, mantap. Kalau ada orang bilang kuali itu kecil, kanca besar, bukan. Tiap-tiap godok tu memang boleh. Tiap-tiap nak boleh alun tentu godok lepas. Nah, jadi kancah orang Mesir itu, Pak. Kalau mohon maaf, cik 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seboleh. Sampai ke sudut tanah, itu kancah lomak. Dia masuk ke dalam godang kancah tu, Pak. Amulah nengok di Padang Arafah tu besar apa kancah orang Arab itu membuat gulai concang itu. Ompek 1,500 jamaah soci kancanya. Amu tengok ke dapurnya di Padang Arafah 3 meter pengacau, Pak. Itu yang dimasukkan Masito, air yang mendidih dengan minyak terkelupas kulit. Maka ditengokkan Allah Ta'ala iman Masito sampai waktu Subhanallazi asra bi 'abdihi laila. Waktu Rasulullah Isra dan Mi'raj, pusara Masito terbau harum semerbak. Bapa lama dah Nabi, zaman Nabi Musa, Fir'aun tu zaman Nabi Musa. Sudah tu Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Bapa lama dah, Pak. Harum pusara Masito. Kenapa? Karena Masito meninggal bawa iman. Mana lagi contoh, Ustaz? Sahabat Nabi namanya Bilal bin Rabah. Nyo budak hitam, suku Arab Badui, hitam. Tukang azan, Pak. Makanya kalau di kampung awas tu ada pengurus, perubahan pengurus atau pelantikan pengurus, yang muazin tukang obang, cai yang sange orang, Pak, cai yang sange orang. Yang ngongan obang ke mana-mana. Kalau datuk-datuk dan dulu lah cukup lah. Ayah-ayah dan lama lah cukup lah. Sudah banyak perjuangan. Zaman dulu nak do pakai mat, obangnya Allahu Akbar. Itu je nya, Pak. Tiba ya la solat masuk gigi cik tu. Ya Allah solat. Ya Allah solat. Kata ibu keliling kau, mak. Lazan orang tadi. Entahlah, tapi jam lah lewat dia. Ni. Nyo ndak angan apa. Salah ayah tu tidak. Sada itu ti ada kudrat diberikan Allah Taala. Wa cas no baterai tu nak macam api le Tiba hayal al fala masuk gigi kedua tu. Ya al fala. Lama lah batu tu angar. Itulah dulu. Kalau sekarang tukar, cari yang lain. Allah. Kalau suara kayak gitu kan lantang itu. Makanya Bilal itu sampai azannya 1 di Bukit Marwah, 2 date atok supaya sange ngongan di uang. Maka dalam riwayat madan ayat suaranya Bilal itu sampai ke Jamarat, sampai wak melontar pada hari yang ke-10, Pak. Lebih kurang 4 kilo songa. Contoh tu sange awak ndak ayalah solat. Kata mamak di belakang, lah makan nampak dua lun ni.
Jadi ama ayah, Bilal belum meninggal sudah terdengar oleh Rasulullah telapak sandalnya itu dalam surga. Kenapa? Karena iman. Karena iman amak dan ayah. Awak kini macam apa iman awak Ustaz? Tak ada awak disambut ahli tahajud indah, ahli duha indah, ahli zikir indah, ahli baca Al-Quran tidak. Apa ahli apa awaknya Pak? Makanya iman awak tidak cukup, tidak sempurna, akhlak awak alang-alang tanggung. Tidak ubah awak kok macam dokter umum tu Pak. Dokter umum tu kayak apa Ustaz? Kadang-kadang tahajud, kadang-kadang duha, kadang-kadang solat, kadang-kadang tempo, kadang-kadang gunjung, kadang-kadang maliang, kadang-kadang mabuk. Ini makanya Allah menyampaikan mak dan ayah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Saro yasiru siraan, sadarlah awak, insaflah awak. Mulai malam ikam sejak memperingati Maulid Nabi dan akan menjadi ahli ibadat. Contoh apa Rasulullah? Beliau ahli tahajud dan kan tahajud. Beliau ahli duha dan kan duha. Beliau ahli zikir dan kan berzikir. Beliau ahli Al-Quran dan kan baca Al-Quran. Ustaz dan tak bisa banyak-banyak contoh tu Ustaz. Allah pandai Ustaz. Buat mana nak bisa? Buat mana nak bisa? Oh yang suka tahajud, buat tahajud. Oh tak suka nak ahli baca Al-Quran, buat baca Al-Quran. Dan tak pandai baca Al-Quran, ahli jemaah. Pokok tiap waktu pergi solat jemaah, pergi solat jemaah. Bau kodoh nampak ketauladanan awak di situ. Ini Bapak Ibu, rekan-rekan pemuda remaja yang terhormat. Rasulullah sempurnanya iman itu, makanya amanu wa amilus soleh. Berimanlah kamu, berlakulah amal yang soleh. Iman ada, tahu dengan sifat Allah, tahu dengan sifat Rasul, baik yang wajib, baik yang harus, baik yang mustahil, hafal. Tapi amalnya tidak ada nampak tu Pak. Nampak, cobalah. Berumur Rasulullah 40 tahun, beliau benar-benar taat beribadat. Sebab akhir hidup tidak ada yang dibawa melainkan amal ibadat. Cuba tengok di apa-apa ambo yang duduk kau sampai ke sudut tu sampai tan. Cuma kalau tua-tua dia ya, hendak lama dia bangkit dah ya. Tujuan macam itu betul lah Ustaz. Toko juik kami Ustaz. Darah jantungan kami bukan ngojuk-ngojuk ayat tidak. Rasulullah hidup hanya 63. Kata beliau, umur umat saya lam yazid wa lam yanqus, tidak jauh beda. Jika berlebih tidak berapa, jika kurang tidak berapa. Maka umur umat Nabi Muhammad yang banyak meninggal antara 50 dan 70. Ayah, kau tengok deh. Amak contoh tu, tengok kawan kiri kanan. Coba tengok kawan kiri kanan. Ada nak pucik-pucik tanggung, tak lama dah lah. Tapi persoalan bukan mati ayah. Persoalan bukan mati doh. Tu apa Ustaz? Ma qaddamat li ghadin. Mana baru barang yang bawa untuk akan mati itu mana? Mana baru barang yang untuk bawa mati itu mana? Oh ni mohon maaf. Kotak tahajud dah penuh. Kotak duha dah penuh. Kotak zikir dah penuh. Inilah yang kita bawa tu besok. Makanya Rasulullah untuk kesempurnaan iman, jadilah orang beramal ibadah, akhlak yang mulia. Kalau tidak ada amal ibadat, apa yang amak bawa? So, apa yang awak bawa? Masya Allah Pak. Jawablah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Siapa yang banyak bertanam akan banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi lo menuai hasil Pak. Kau pemuda awak, remaja awak, bangkit. Tidak ada alasan, bangkit. Surau dihidupkan, masjid dihidupkan, generasi muda harus tampil.
Siko nampak pemuda remaja awak. Jangan ayah-ayah sangko inta awak yang banyak ibadat. Mungkin banyak ibadat anak muda. Oh, awak banyak ibadat tapi mungkin banyak dosa awak. Anak muda seketik amal ibadat tapi doanya ditemo oleh Allah Ta'ala. Maka sinergi awak bersama. Wang tua awak perlu. Anak muda awak perlu. Ama-ama awak perlu. Anak-anak pun awak perlu. Kalau begitu gimana Ustaz? Ikulah yang dilakukan oleh Rasulullah, saling harga, saling menghormati, saling menyayangi. Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, terakhir, ini banyak nih, tak boleh banyak-banyak, yang penting paham. Bagaimana Rasulullah menghidupkan umat? Beliau sangat cinta, Pak. Sakaratul maut naza, ummati, ummati, ummati. Tidak ada yang diharapkan lagi mak dan ayah. Rasulullah sangat khawatir kepada siapa Ustaz? Umatnya. Kenapa? Bila umat tergelincir dengan noda dan dosa, maka Rasul ingatkan ummati, ummati, umatmu. Ingin dapat nikmat, syukurilah apa yang diberikan oleh Allah. Ingin dapat syafaat kepada Rasulullah, maka banyaklah selawat buat baginda Rasul. Ingin dapatnya berkah, hormati guru yang mengajarkan kita. Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, tidak ada besok yang bisa menolong kita. Tak ada yang bisa membantu. Amak tak bisa, ayah tak bisa, abang tak bisa, adik tak bisa. Siapa yang membantu kita Ustaz? Illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang dibantu Ustaz? Satu, umat yang menjalankan syariat. Yang kedua, menjalankan berbanyak solawat. Kalau ambo ajak Bapak Ibu bersolawat, mau apa tidak? Kalau saya ajak Bapak Ibu bersolawat untuk Nabi, mau apa tidak? Iya, makasih. Silakan berdiri. Ya, silakan berdiri. Yang ingin besok dapat syafaat dari Rasul, silakan berdiri. Yang tidak ingin dapat syafaat, tidak apa-apa, duduk aja. Mohon maaf Bapak dan Ayah, ayah kami yang mungkin ikut ngaji suluk, ngaji torikat, berkholwat, mohon kiranya hadirkan roh Rasulullah di hadapan kita. Karena roh itu adalah urusan Allah. Bagi Allah tak ada satu pun yang mustahil. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Kita berangkat ke Madinah, nyampaikan salam buat baginda Rasul. Hari ini jarak yang sangat jauh, bagi Allah tidak ada yang jauh. Berselawat kita kepada Rasul, mudah-mudahan selawat kita disampaikan dan dikirim oleh Allah Ta'ala, kemudian menjadi kebahagiaan bagi baginda Rasul. Besok mudah-mudahan kita dapat syafaat dari baginda Rasul. Amin. Bagi mak dan ayah pemuda remaja yang bisa mengikuti saya, ikuti selawat saya. Yang tidak cukup dengarkan saja. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, mari kita bersolawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam
صل وسلم وبارك عليه. Terima kasih. Silakan duduk kembali. Jadi bapak dan ibu yang terhormat, berbanyaklah solawat. InsyaAllah bapak dan ibu, apa yang diharapkan oleh ketua kita tadi itu, pengurus masjid, tahun kemarin kita rasanya Ramadan, rasa kurang nyaman, kurang enak. InsyaAllah mulai hari ini bapak dan ibu, banyak solawat. InsyaAllah COVID itu hilang pak, hilang. Mudah-mudahan Ramadan besok kita aman dapat beramal ibadat. Amin. Amat dan ayah rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian. Mari kita tutup dengan doa. Kirim Fatihah kita buat mak dan ayah kita. Semoga lapang kubur mereka dan mak dan ayah masih hidup. Semoga berbadan sehat. Kulluhum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وفي الجسد وزيادة في العلم وبركة رزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم أعن علينا في شقرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين واجعلنا يا الله من الشاكرين واجعلنا يا الله من المتقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Demikian dan terima kasih. Mohon maaf silap dan salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.